Kapanyasan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Joshua Piolo Pascual at Miss Chilin De Jesus. Makatakdang kasal king July 31, 2026, maganap king Jesus the Eternal Word Parish, Friendship, Anunas, Angeles City. Mr. Gian Carlo Bais Rivera at Miss Kadeline Alarde Hilario. Makatakdang kasal king July 28, 2026, maganap king Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary, Santo Rosario, Angeles City. Mr. Jose Alberto Santillan and Miss Marjorie Lyson. Makatakdang kasal king September 11, 2026, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jomar Ramos and Miss Jessica May Sabile. Makatakdang kasal king October 24, 2026, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jonathan Wedat Baltasi and Miss Katrina May Capili. Makatakdang kasal king August 30, 2026, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malilyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun ta na pu ding Thanksgiving nang Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Estelito Baluyut and family, Jensen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Rio De Jesus and family, Mrs. Rhea Pangilinan and family, Maria Magdalena Rosales, Mark and Lou Garing and family, Reggie and Syra Valente and family, Manuel and Conchita Alerda, 46th wedding anniversary, para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Sala, Grace Santa Ana, Ansing De Leon, para king birthday blessing nang Erin Natalie Aquino, Maria Luisa Ibe, para king speedy recovery nang Fernando Salinas, Helena Salinas. Pagipangadi da na pu ing Magdalena Santos e Perseveranda Capili, 13 years death anniversary. Para king 40 days death nang Jose Relioso Sr. Para karing kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emilio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Sr., Pasita, Christopher, Lorena, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Rodolfo, Eulogio, Fidelina, Bevano, Rosario, Jose, Crescencia, Joey, Victoria, Gingging, Artemio, Carmelito, Lorito, Shirley, Hermigil Gildo, Sister La Purisima, Celestino, Liwayway, Crisanto, Avelino, Corazon, Romeo, Magdalena, Osang, Luciano, Nora, Norma, Alexander, Benjamin, Virinia, Rowena, Crislin, Vicenta, Arcadio, Corazon, Perlita, Peter Francis Nelson, Allen James, Ramon, Edgardo, Rodolfo, Evelyn, Demetria, Petronilio, Adriano, Ruby Ann, Milagros, Aureliano, Rosario, Carmen, Helen, Roberto, Robert, Jaime, Manuel, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding magdang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. At ing Ebanghelyo kekatamu yang damdaman, ing sana, ing balang metung kekatamu king katataulian, pasipamunga tang dakal, ban matipun king kamalig ning Ginu. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, lunusan mu la king pakalulu mu reting talasuyu mu, at malugud mung itugtug ing dakal mung kalam karela, ban king milalablab dang kasalpantayanan, kapanaligan ampon lugud, magparati lang tutupad mipnung kaingatan karing kautusan mu. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Pablasang alang alungang Dios, subali keku, a makimasabal karing sabla, a kenu mu sukat patunayan king kapilan man, king pamanatul matulid, e kapasinala. Ing hustisya mu sisibul king sikanan mu. Ing pamanyakup mu karing sabla, magdalang kapanayan karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tutulan da ing upaya mung miran. At bibiguan mu ing kapangangasan da ring makakilala king upaya mung yan. Makanyan man, agyang atyu keka ing kayupayan, magdalang lunus ing kayatulan mu. Ing pamanibala mu kekami, alang daralan nang sengilan, dit mu man. Uling burian mu, king lub mu, tambing nang atyu ing kayupayan mu. King anti king kaniting kekang pamangilus, atin kang babie aral king balen mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Bina kang mapamakalulu karing mamaus keka. Ginu, pakiramdaman mu sa ing panalangin ku. Tingiran mu sana ing aklis ku. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Ding sablang bansa, lumapit lang samba keka, at paligaya king lagyu mu, O Ginu. Maula ka at darapat makapagmulala, uling bukud mung ika ing Dios. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Dapot ika, O Ginu, ika ing Dios, a mapaglunus ampong mapamakalulu. Banayad king pamimua, binang malugud at mipnung katapatan. Lingusan mu ku sana, layun mu kung lunusan. Ginu, maganaka ampong mapamatawad ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Ing Espiritu mu naman daratang ya ban na katamung saupan busal ning kainan tamu. Uling potang e tala balung pilinan ding amanu para makapanalangin tamu ketang sukat, ing Espiritu mismu mamilatan ya arapan ning Dios para kekatamu. King danum a e ra man bitasang ayapse ring amanu ning tau. Ing Dios a makasanak king sablang atyu karing pusu tamu, ganap nang atalastas ing buri nang sabian ning Espiritu. At balu na, king ing daralung da ring banal, dalung a papasyag ning Espiritu, makayagpang king kaburian ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua ampon labuad, pasalamatan da ka uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa ampong matenakan. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus sinapag ne karing sabla ing metung pang talinghaga. Ing kayarian ning banua kawangis ne ning metung a taung sinalbag masanting a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ring sabla, ing kasalang na, dinatang ya't sinalbag bini ning marok a dikut. Inyang tinubu at migmulang mikabunga ing trigo, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik linapit la keya at ngara, E wari masanting a bini ing silbag yu king kekayung asikan? Makananung misamutan marok a dikut? Mekibat ya, Yan dapat ding kakung kasalang. Kitang da keya ring keyang alipan, Buri yu pung putputan mi ing dikut? Ali yu, nganang mekibat. Magkang pati ing trigu, apakiputput yu. Paburen yung tumubung parehu angga king panaun ning pamamupul. Potang miras ing papalut, sabian yu ku karing talapapalut, Tipunan yung mumuna ing dikut, saka yu aptasan at dulukan. Kaybat, ing trigu, tipunan yu king kakung kamali. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Bisa ta te bisa, mas buri ta ya, mas manyaman ya ing puru, ne pu. So, sinabi rang puru ya yan, ngana, manyaman ya yan, masanting ya yan. Nya pu potang minum kang buku, e wari bata siguradu ka ketang Shell, nga mu. Siguradu yan, puru yang buku ing ainum mu. Pero nung keta yang makagalun, Mekad metung yang buku, adwa yang galun, itang agawa na. Ay, Diyos ko, ne pu, nanu ya kaya lasa kanita, mayumu ne mu ampong danum, ne pu. Makanyan ya mu wari, potang 100% pure ngana. So, sinabi ra kekang cotton ya yan, 100%. Ay, kasanting na. Yang mipawas ka, sipsipan na ning cotton na yan. Balat, leather, 100% ngana keka. Santing na. Bag ya man yan, sinturon ya, sapatos ya. E di kasanting na ning balat a yan, 100% e. E wari pu, potang alimbawa, abak a maranun anti kanini, dadala me kanaku. Among, pagdala ra kang gatas damulag, dala me keni yan. Atin kung tuyu kibabo, ampo pa pung ebun na isang sebulan, ne pu, kanyaman mung mangan. Ngeni, nung katakman-takman ku, e pala puru, pantunan da ka, tampalingan da ka. E pala manyaman, ne pu. Pero nung puru ya, pantunan da ka pa murin, uman da ka. Uli na nitang manyaman ya ing gatas damulag. Metung pa pu, ay, abanggit ku na yata kekayu misan ini, migmisa ku pu keni king Masantol. At kaybat, pepabakal da kanaku, metung yang boteng anti kanini, o, pero puru yang puru. Tabang talangka, ne pu, nang miyamas-amas ku, ay, Diyos ko, kanyaman kung mengan. At saka kabubusukan nasi, ay, nyaman pu. Nya pin, anyang atsuk karin, minamin no man dugu e, amo, ngana, yan, puru yan talaga yan, talangka ya ngan yan. Bakit pu atin e puru, ngaku? Atin pu ngana, aminan mi kekayu ngana, ning kai, sasamutan ming tabang alimasag. At least mu, alimasag ya, taba ya pa murin, ne pu. Pero keti kekatamu, nanung sasamut da? Arina! Nya pin potang kanan me, balamu ala kang alalasang talangka, ne pu. Aliwa ya pa murin potang puru ya. Kaluguran kung kapatad, sade ta kanini keng puru. Nya ning kai potang misamutan ing puru, alub mu namu, ikawani mu, itang e na kalupa, itang e makapuru kaya. Anya pin, aintindian taya ining ebanghelyu ngeni. Ing silbag na ning Ginu, puru ngan, mayap a bini. Nya pagtatakan da rening alipan, obat mikasamut? Pekibat na ning makibandi, ing kasalang, ngana. Ing kalaban, menigobra ne naman, at minyalbag yang bining e mayap. Look at that. God tolerates evil, ne pu. Papaburen na mu. Kasi sabi na rening alagad, buri yu pu putputan mi na. Ay, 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 ali yu, ngana. Kasi parehu lang parehu ren e. Bulung na ning dikot, bulung na ning trigo, e me manakit na pamialiwa na halus. Anya pin, potang ngana, king kakaputput yu, pati ring trigo, maputput. Ali yu pa. Bandang tauli, lunto mu rin, ne pu. Bandang tauli, lunto mu rin. Makananung lunto? King katataulian ing trigo, mamunga. O ing dikut, mamunga. Eh! Ginu ko, tinturan da ku. Mamunga! Ali, Ginu ko. Baka gising na kayu. E pu mamunga, ne pu. Nya pin bandang tauli, lunto mu rin. Detang trigo, mamunga la. Inya ing dikut ngana tipunan yu, aptasan yu, kaybat dulukan yu. Ing trigo, tipunan yu, dala yu ketang kakung kamalig. Kaluguran kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu. King yatu a gagalawan tamu, aminan tatali, e me apuru, ali me, ne pu. Lawen mu namu, agyang atin pang kambal keni, atin kambal. Kabit tala keni, akit at akit mu, atin la pa muring pamialiwa, agyang kambal la, ne? Nya pin nung ita mu keni atlu tang dalan alimbawa, limang dalan, ditak kami mung masanting. Bakit? Deng aliwa rugu, e la makaing masanting, ne? E la makaing malagu. Ditak kami mu. Nung lawen me alimbawa, ditak kami mung malayanghel. O, bakit? Kokontrahan ku na naman. Marakal, medyu madadamonyus. Atsu la ken. Ditak kami mung mayap, ne? Deng aliwa, magmayap-mayap la ren. Nanu buri nang sabian? E me apuru, ngana ben. Nanu buri nang sabian, tabi mu reng marok, tabi mu reng matsura, lako mu la. Ngaku pin kekayu inyang milabasang Domingo, even in the best of families, ne pu, neng kaya ating lugto, ating misabut, ale, neng nasasalagpi. Neng kaya misabutan, ne, wari keng pamilya. Pero ata sabian tamu, e mu ne man ayugse, nga mu. Daya me, laman me, e me ayugse. O yan ing amanwa ning Apung Ginu, ating mayap nang balita kekatamu. He will tolerate us. Paburen na katamung dagul. Pero sana king pamandagul tamu, datang ing aldo, e ta pala dikut. Nanu tamu? Trigu ta pala. Akit mu na sana mamunga ya ing kekang bie. Kasi pu, e mu ing yatung gagalawan tamu ing e puru. Maging ing sarili tamu e ya puru, ne pu. Sige. Pakibat ko ngan pu ne, ing e mekibat pangadi ke, mikatigsa ya sana. Ketang pekamasakit a parti ning katawan, makibat ko ngan, ne pu. Ninu na kekayu keni, kayabe ku, mekagawa nang mayap? Mikatigsa kayu, lawen yu man, sugi yu, tinas deng gama yu. Yan. Ginawa ta na ngan mayap, ne? Babayu pu. O ninu na keni ing ginawang marok? Ne? Nanu ing puntu ku? Detang ginawang marok, ay detang ginawang mayap, ginawa la namang marok. Detang migtas anyang sabian kung ninung ginawang mayap, ila naman ding migtas anyang sabian kung ninu nang ginawang marok. Detang e migtas gamat, mikatigsa la sana. Ne? Ila naman. The point is, even in our life, ne pu, king bie tamu, wa, dakal ing lugud. Pero neng kaya atin mu namang kataksilan. Dakal ing mayap, pero neng kaya atin tamu mu namang kasalanan. Kaya sabi kekayu, ninung alang kasalanan ken, gawa keng metung busbus kenya, talakad ya, ne, gawa ke santu. Pero, nanu ing buri nang sabian, ing bie tamu, e mya naman apuru ing tau. Wa, atin yang katapatan, pero atin ya namang kataksilan, ne? E me apuru king keyang kabanalan, neng kaya makagawa yang kamalian at kasalanan. Pero ing importante, nga mu ning Apung Ginu, at the end of our life, na sana, datang ing aldo, aliwa itamung mamutput, ala tang karapatan mamutput kareng kapatad tamu, obra ning Apung Ginu ita. King katataulian lawen na, sana mikabunga tamu. Bang kanita, e ta mabilang kareng dikut, ne pu. Kasi makatakut ita e. O ta kanung king katataulian, detang e memunga, buri sabian ya pin ing dikut, aptasan la, kaybat, nanan la? Tulukan la. E, keta yu ita, ne pu. Pero, detang memunga, tipunan la at dala la king kamalig ning Apung Ginu. Ay ning hamun na kekatamu, sana, wa, ating marok, pero papangibabawan tamu ing mayap, mas dakal sana. Wa, ating kasalanan, pero pagkapilitan tamu ing kabanalan. Wa, ating matsura kekatamu, pero papanatilian ta sana itang mas masanting. Bang kanita king katataulian, manakit yang bunga kekatamu ing Apung Ginu. Keta maduluk, nune tuki na katamu king kamalig na. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maralas tang panyubukan ing mua ning Dios, dapot mabagal yang mimua at malagwang mamatawad. Aduan ta keya misan pa ing itubud ne ing keyang espiritu ning pamamatawad at pamakikasundu karing sablang tau. Nga tangan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning banal a kapulungan at sablang bininyagan, ipagluwalu na katamu sana ning Dios king kabanalan, ampong antabayanan king pamanait karing kapara papunta king pamagbalik lub. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang susuyu king gubyernu, gunyat la sanang daralan ing katuliran, beluan, at kapagkumbaban, kabang susulung da ing katutuan, pamisanmetung, at pamagobra para karing pante-pante panlalawe ampong malasakit. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makaramdam, lumbe, kabalisan, o mabayat a pagdalanan, pasiglan na la sana ning Banal a Espiritu, ampon dinan kapanayan at sikanan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang meyangu na bie, matanggap la sana king kapayapan ampon tula ning kayarian ning Dios. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Akakit mu, O Ginu, angga king kabubusalan ding kekeng pusu. Balu mu nung nu na anti lalabanan ning kekaming ketasan, paginakit at keyalan kapanupayan ing pamangailangan ming mamatawad. Itubud me kekami ing kekang Espiritu ning lugud ban mamatawad keng makabuklat a pilubluban at apasulungan mi ing tune kapayapan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pepabanalan mu la ring miyayaliwang ain ning matuang tipan king kapamilatan ning metung a ganap a sakripisyu nang Kristong Anak mu. Tanggapan me sana iting sakripisyung yayampang da keka ring talasuyu mu at pabanalan me. Antimo nung makananu meng tinggap ding ain nang Abel, ban ing daraun na ning sikakatau king kaligayan ning kadiosan mu, magsilbing makakabus karing sablang tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king tinubud me kekaming metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pin akuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamakisalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ring sablang anghel ampon banal ning banua, daralit kami at ngamin ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. O tangkakanan mi ya iting tinape, o tang iminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus ta king malugud at mapamakalulung Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. With you, peace be with you, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa misansad angga king bie alang angga. Amen. kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lub mu at lina. Salamat king pamamarut pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Kaniting aldo at king daring bulan, king angin at kanta da ring ayup, sa dating pagpiling bengi, katait da ring paglampu. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lub mu at lina. Salamat king pamamarut pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing meyari at kapatad, kamag-anak at kasinting bale, kumalkalayan king bukat maging bayaran king pagpag. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lub mu at lina. Salamat king pamamarut pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Karing banal mung amanu, salamat pu. Itang sulung ing kaligtasan mi, ing kasakitan, kamatayan, ika ing kapanayan. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lub mu at lina. Salamat king pamamarut pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lub mu at lina. Salamat king pamamarut pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Salamat pu, salamat pu. Salamat pu, salamat pu. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side, left me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints. Forever. Manalangin tamu. O Ginu, mantabe kang mipnung pakalulu king balayan mu, at ikaming birian mung biburan karing banal a misteryu, papalyarian mung ibat karing sadyang bie palpikasala, midalakit kami at mandatila king panibayung asal. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu Sunday. Third Sunday pu ngeni, atin tamu pung second collection para pu keng diocese. E ke pu a-check, sorry ne pu, lawen ke pa ngeni. Ing beneficiary for this month, Sige, mag-start ta. Pantunan ke pa pu. Cellphone ke pu, e ke balu ne pu. Philippine Mission, ampong ala na. Ecclesiae Sanctae Episcopal, 100% collection pu, ampo pang Philippine Mission collection. So, dakal pung dakal a salamat king lagyu na ning Archdiocese. Kaybat pu, tipa ne pu ing novena keng Miyerkules. On Wednesday pu, mag-umpisa ne pu ing nobenaryu na ning kekatang pakamalan a patulunan, ing San Ignacio de Loyola. E ku no pu tunggal-tunggalan, tinanggap na ko man pu kanini ne. E ko tinanggap? Opo, talual ko pu, deng pung kekatamung komi, dinan da ko pu kareni, ne pu. Sana pu, ketang ref yu, kabit yeng makanyan, no? E ye pu babalik keng offer, ne? Kaya di magbalik la kekami reni, e mi la pu kailangan deni. So, bang ta pu, you will be guided accordingly, angga ne pung fiesta ini, nya ita medyu malati la pangasulat. Kaybat keta pung gulut, yapin pu ing Hermanidad 2026. Meaning to say, they are the sponsors for our fiesta for this year. Bila pu reng atsu keng intention kanyan aldo-aldo from day one of the novena, angga na pu ketang kapiestan, ne pu nya. Atin mu naman pung misa Hermanidad keng daratang a Domingo at 4 o'clock. 4 o'clock ya pu kan, 4 o'clock, ne? O, 4 o'clock ya pu ning gatpanapun, ing misa Hermanidad, mag-offer la pu reng kekatamung Hermanidad kanita, at kaybat ning misa nga ita, kanita ya pu maganap ing pamparokyang prosesyon. Kaya sana pu makapag-attend tamu kanita. Nang Sabadu na naman nita, yapin ing parada, ne pu. So, sana pu makapakiabe ta kareng miyayaliwang activities na ning kekatamung Fiesta 2026. Kareng pung migmasabal, migmalasakit, ampong ngeni pa mu, babie ra ning kasaupan da, dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu. Sana pangadi tamu na maging yang makabaldugan at matatak ya ining kekatamung 2026 Fiesta nang Apung Nasyu. Itang first day na pu nini, bayu ta magtau para kareng sabla, yapin pu reng sese nang Apung Nasyu. Kumbiran ta la pu reng adopted families tamu nang Apung Nasyu, reng sesese nang pamilya, ila pu reng mumunang makiabe ketang misa at kaybat pu atin lang mesa. Ne pu, atin lang ditak a tau para karela. So, dakal pung dakal a salamat king antabe, king saup, king suporta. At pakilala ke pu kekayu i Brother Cyrus. Aku na ata sabian Cyril, e. Kapansinan yu pu, kayabe ku ne keng altar ngeni, pasulura ne pung sutana, ing ausan da pung investiture last month, ne? At ngeni pin pu, he's about to finish, aryan na ne pu ing philosophy na, so that by next academic year, ken ne pung theology department. So, palakpakan taya pu i Brother Cyrus. Wala na kita. Beta, papalaganap taya pu ing kekatamung debosyon kang Apung Nasyu, anya pin pu, ala ku sample kaya, di na na sample. Yan. Panikuanan pu sana balang Katolikong bale, tintangan kanya-kanyang altar, miyabe ya pu sana ing larawan nang Apung Nasyu. As of today pu, sold out la, ne pu. Pero, malyari ta pung mag-place orders para kanini. Limus kang Apung Nasyu at maragul ya pung kasaupan king parokya, ne? Atin pa pala, mag-report ku pa. Ini pu, medyu maging aluya pu kasing bagya ing kekatamung financial PFC, Parish Finance Council, nya pu, ding e gana-ganang sumobra keng fiesta, pung deni pung miyaliwang projects a reni munta la pu keni. O ini pu, bayu pung balu, bie ke pu kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending June 30, 2026. Ing pung income, gross income for the month of June is 209,407 pesos. Ing pung operational and parish rectory related expenses, minabut ya pung 184,828. Ali. Operational expenses is 82,000 ya mu pu. Kaybat parish rectory related expenses is 102,828. Anya, ing kekatamu pung total expenses for operation and parish rectory related expenses, e gana-gana, 184,828.91. I-less taya pu ketang gross, tcharan! Ditak nya mu pu, 24,578. Divide me pang two, ne pu, 50% for the parish fund and 50% for parish priest share, 12,289.05. O ita mu pu ing divided by two na. So, munta tamu pu keng parish fund, o ini nga manuan ku kekayu. Medyu maging aluyang bagya, siyempre, to be expected, kaya nanu pa pu yan, sundit nang ing kauran, e wari. Medyu save for the rainy days, ngana pin. Ing pung pondo as of May 31 is 47,304 and 64 centavos. Then, pung meging expenses na is 30, tayo? Expenses, aru, karagul na, medipisi ya pu. 80,350. Mig-negative ya pung 32,995.86. Pero linub la pu for the month of June, ing share for parish fund, 12,289. Kung pu tunggal-tunggalan, tsa 1,200 la, one, two, three, four, five. Lima la pu. Kaybat, ing pung sementeryo. Ini pu, diretsu ya, buu ya. E mi ya pu tatagilan, bibili mi ya ngan keng Parish Finance Council, ne pu. For the last quarter, ing pung linub is 36,000. Pepalub taya ngan pu keng PFC fund. Anya, ita pung negative na, e ne negative, pero mababa ya pu, 20,093 pesos and 19 centavos, ne pu. Nya, sana pu, suportan ta la rin ing miyayaliwang projects na ning parokya, pati na pu ing fiesta, ya pu kasing mag-augment kanyan karetang e gana-ganang dapat pigastusan fiesta, pero pigpalwala ne pa ning PFC, anya makanyan ya pung me-deplete ing fund na. Okay pu? Melungkut ku. So, pasibayu pu, dakal a salamat king maragul yung suporta keng parokya at king kekayung pamanalangin. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, pasipamungang dakal. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.